Dolar, céléng. I Pétruk jeg mamitra ngajak rabin Kelana. Ayo, Dek. Ampunang kénten durung janten, ampunang nikang kénten. Ci ngudiang usan? Titiang parekan. Truk, truk, jemakin, jemakin. Yén ten titiang iringang, titiang iwang. Eh, nak lo ngajak nak muani. Mana ci kéto? Niki bes muni akéh nang kena nyaksiang, sing udah titiang teng udah ngudiang. Lain titiang ngajak. Lawan tuh, lawan. Titiang. Iya kan, maan ke komplek. Nah. Oh. Nah. Lawan, masih. Nyén ke komplek. Nah. Nyén orang di dia beli ke komplek. Sira komplek. Asal tahu saja. Nah, tuh. Ci ngorin. Don. Sekan deh. Titiang boleh ngorang ngendang. Boleh ngorang komplek. Sing ci ngorang, warga ci ya. Oh, warga tuh. Nyén, nyén orang beli nih. Sekitar, sekitar, sekitar driki. Dah. Lén engkén lelipan nih. Komplek. Anak ide raka nak numas bé komplek, eh. Apa bongol itu anu? Mang nih. Anjing orang gitu. Ide raka nak mrika kantun numas bé komplek nak itu. Bé ini gigis komplek nih keras. Eh, kénkén kadéné nih. Wah, ci ja kata terus ci ja ngajakin gelah. Nek gelah ngidang ngalih, wénten, ada nak nyak, wénten, wénten nak nyak, gitu aja, Ci. Men nyén. Gitu aja, Ci.